Фарныхъӕуы амбулаторийы кусы мобилон флюорограф. Ныр сыхаг хъӕуты цӕрджыты дӕр Фарныхъӕумӕ цӕуын нал хъӕуы, къуыри сӕм дыууӕ хатты цӕудзӕн цӕудзысты специалисттӕ. Ахӕм гӕнӕны фӕрцы диспансеризацийы хӕрзхъӕддзинад дӕр хуыздӕр кӕны, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фарныхъӕуы амбулаторийы кусы бынативгӕ флюорограф. Ахӕм хӕдтулгӕ сӕм ацы аз июлы фӕзынд. Йӕ фӕрцы сӕ куыст фӕрогдӕр. Ныр сыхаг хъӕуты цӕрджытӕ Фарныхъӕумӕ цӕуын нал хъӕуы. Специалисттӕ сӕм сӕхӕдӕг ацӕуынц. Составлен график, расписание, согласно которому два раза в неделю в отдаленные села и села района выезжает выездная бригада. Флюорограф так просто состоит в их составе. И на флюорографе работает один врач-специалист, а выездная бригада состоит из 6-7 узких специалистов. Мобилон бригадты ис терапевт, хирург, лаборант, гинеколог ӕмӕ окулист. Архайынц цӕрджыты диспансеризацийыл. Медицинон ӕркасты рӕстӕг пациентмӕ исты низ куы сбӕрӕг вӕййы, уӕд ын дохтыртӕ рафыссынц хъӕугӕ хостӕ. Уавӕр бынтон зӕрдӕхсаинаг куы вӕййы, уӕд та ӕнӕмӕнг госпитализаци. С появлением флюорографа изменилось следующее. Это позволило нам увеличить объем диспансеризации в разы. Во-первых. Во-вторых, мы стали более мобильные, и мы смогли провести обследование, можем уже проводить в отдаленных селах, приграничных селах. График согласовывается с Министерством здравоохранения, и, конечно, если надо будет поменять его или куда-то, то это возможно. Бынативгӕ флюорограф у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады модернизацийы проектӕн йӕ иу хай. Федералон программӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой ацы аз. Йӕ сӕйраг нысан рынчындӕттӕ ӕмӕ поликлиникӕты техникон цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр кӕнын, уыимӕ аиуварс кӕнын медицинон кусджытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уыцы фарста. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Будайты Алыксандр, Ирыстон хабӕртты.